Angkat tangan kalau kamu lokasinya nggak di Jogja. Tapi tenang, bisa dikirim paket kalau kamu mau servis. Nah, paket kali ini dari Madura, Jawa Timur nih. Isinya adalah iPhone XR. Ada surat cintanya, yuk kita baca. Layar mati, Face ID off, baterai di servis ya kak, soalnya BH udah 81%. Kalau bisa Face ID-nya dihidupin lagi. Jangan lupa videoin kak. Oke, langsung kita servis deh. Pertama kita ganti LCD-nya dulu karena buat cek fungsionalnya yang lain. Nah, ini udah hidup, baterai health-nya di 81% dan Face ID-nya kayak gini. Lanjut kita ganti baterai dan pasang LCD-nya lagi, terus udah deh selesai. Oh iya, karena Face ID-nya itu udah parah, jadi gak bisa diservis. Jadi cuman ganti LCD dan baterai. Kalau kamu kepo sama harganya habis berapa, coba tulis di komen. Atau mau servis juga, langsung DM IG atau chat WA aja. Kita tunggu.